Qua non c'è Amina-san J1 Non c'è la B Jelig Ventefort Kofu Sagan Sagan Tosu Ventefort Kofu Stato Tanaka Ventefort Ventefort Kofu J1 Tosu Abenai Abenai Sagan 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 chance Goal Goal Kofu Tosu Sagan Sagan Goal Re-N-Pass Shooter Goal Nice Shooter Yuji Ono Yuji Ono Sagan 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 Pass Pass Sagan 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 Abenai Abenai Offside Offside Mechipa Ma con pass Ike Ike Cambare Nice pass Chance Pressing avvantaggio attenzione a benai benai asciutto ancora il kofu nice pass kofu chance chance kofu chance shoot kofu sagan sagan l'atama long pass sagan kofu kofu chance kofu kofu sagan kofu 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 sagan kofu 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 Chance Cross Tamafu Kipa Nice Kipa C'è una burra benaina Sì che avrà bena il posto Devo half time Ha conosciuto almeno una carta Second half 1-1 Pavanai Defense Dai gioco Nice pass Ike Ok Ah Ciotto Ah come falla Non spasso Sione Nice pass Abenai Abenai Ah ciotto Non spasso Non spasso Nobbenai Ok Ok Nobbenai Kipa Con un chicco Nobbenai Sente Sento Se ne va Ancora Ancora Kofu Kofu Oh Ancora Kofu Kofu Chance Nice pass Sento Sento Kofu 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 Konakiku Sento Ah! Troco giunione un po' NICE! Ike! Oooo! Ah, è vero. Vabbè, vabbè. che è che è ah keepa no e no no bene bene ottimo, nice nice no nice game is 1-1 draw went for kofu sagantosu is 1-1 j league thank you for watching my video and see you next game peace peace peace